ya dikolong o bona rena le batho ba baholo ba etsang dikolong ba utswetsa dikolo ba ya utswa dikolong thuba difestere tsa dikolo motho wa borona e motso ha tshabe re a ye sekolong sa bana a fihle a ithomele ka classeng a tsamantsa siya maithomo classeng ena a ye classeng yana fihla ithome a ye classeng yana fihla ithome ha ba tshabe batho ba rona ho etsa jwalo gore a lo tšwetletsa di-class tsena kaofela a etsa tšwetle a ba tswe kwana ha ba tshabe batho ba rona motho a tloe fela mo a tloang teng a lo tšwetletsa classeng tsa bana ba kena hoseng ba kopane le motšwetletso o tshabehang o nkgang ka classeng tsa bona re etsetsa le bana di-bad luck re etsetsa le bana ba rona di-bad luck ka metšwetletso ya di-classeng maka le ngwana wa sa kula a tho tšwetleditse motho a neng a kulanyane ya maoba le maobane di a etsahala makeisheneng a rona di a etsahala ho bohloko haholo ho bohloko